Сэлам гуапэ фызохыр, теленэтын, Нэлъыжь нэтыным щӏыдодзэр. Псори фыкъызогъэблагъэ. Сэ фи псэлъэгъур Емуз Баязэтщ. Ныщхьэбэ хьэщӏэ лъапӏэ диӏэщ. Ди хэкужь Къэрэчай-Черкес Республикэм щыщ, Абхъаз Республикэм, Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм, Урысей Псо Федерацэм и щӏыхь зиӏэ и артист, Адыгэ лъэпкъ театрым и гъуазджэ ӏыхьэмкӏэ и унафэщӏ Кӏыщмахуэ Фатимэ. Пщӏэ зыхуэтщӏ Кӏыщмахуэ Фатимэ, къеблагъэ, уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Уи благъэ куэд ухъу, бэрэчэт бесын, Баязэт къызэребгъэблэгъам папщӏэ, уи щӏыхьыр нэхъри лъагэ Тхьэм ищӏ. Адыгэ лъэпкъыу нобэ уэрэ сэрэ къыдэдэӏуну хъуам, сэлам адыгэ фэхъус язох псоми. Упсэу, упсэу, псом я цӏэкӏэ алейкум сэлам жызоӏэ. Зэман хэпхыу ныщхьэбэ укъызэрытхуеблэгъамкӏэ фӏыщӏэ гуапэ пхудощӏ, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Гугъущ мыхуэдэу интернетыр зыпыпщӏэну, адэкӏэ-мыдэкӏэ уолэжь зэрыжаӏэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Гугъу ехьыр фэращи, Баязэт, Алыхьым фи пщӏэм хуэхъун пщӏэрэ нэмысрэ гъащӏэрэ узыншагъэрэ Тхьэм къывитыж. Тхьэм жиӏэ, Тхьэм жиӏэ. Фатимэ, хъуну щытым мы ди дэӏуэгъу лъапӏэхэм, мы къыдэплъхэм тӏэкӏу закъебгъэцӏыхуам ди гуапэт. Уи ӏуэху, уи лэжьыгъэ, сэ сщӏэрэ ахэм теухуауэ уи биографие кӏэщӏыр къыджепӏам. Укъэзымыцӏыху яхэткъым абы, ауэ иджыри зэ ягу къэдгъэкӏыжынщ. Упсэу, Баязэт. Зэрыщыткӏэ уэ жыпӏагъэхэ, ауэ арэзы умыхъуамэ къыщӏызгъун. Сэ лъэпкъкӏэ Гъукӏэкъулхэ срапхъу, Лъэпкъкӏэ Кӏыщмахуэхэ сранысэ, си цӏэр Фатимэ. Адыгэ лъэпкъ театрым илъэс тӏощӏитӏрэ ирэ хъуауэ сыщолажьэ. Иджыр къыздэсым. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, ара си биографиер. Къуажэкӏэ дэнэ жыпӏат, Фатимэ, Къуажэкӏэ ущыщыр? Вакӏуэжылэ, Дохъушыкъуей къуажэ. Сыщыщ Гъукӏэкъулхэ срапхъу. Лъэпкъкӏэ Дэ Кӏыщмахуэхэ сранысэ. хэкужь. Дэ хэхэсым хэкур жыдоӏэ, хэкужьыр жытӏа нэужь, езыр къэбэрдейуэ щытым къэбэрдейрауэ къелъытэ. Модкӏэ мес хэкур-тӏэ псори ди хэкужьщ, дауикӏ, ауэ ӏыхьэ-ӏыхьэурэ щытщ Къэрэшай-Черкес Республикэм уэ ущыщщ. Мыдкӏэ Къэбэрдей-Балъкъэрыр мыдреймкӏэ щытщ, адэкӏэ Кӏахэ Адыгэр, Адыгейр, Шапсыгъыр, сэ сщӏэрэ иджыри ди хэкур Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ ипхъауэ абдежым псори фис дэрикӏ. Ахуэдэу интернетым и фӏагъэкӏэ зызэпыдощӏэ, мис мыхуэдэу дызопсэлъэф. Мыр куэд и уасэщ. Тхьэр арэзы къыпхухъу. Сэ, Фатимэ, уэ уи ӏэщӏагъэм теухуауэ сыноупщӏыну сыхуейт. Псалъэм папщӏэ, мис адыгэ театрым жызоӏэ. Театрым лъэпкъым и дежкӏэ сыт хуэдэ мыхьэнэ иӏэр? Бзэр хъумэн, хабзэр хъумэным теухуауэ. Сыт къыджепӏэнт абы теухуауэ? Упщӏэ къызэптам и жэуапыр уэ къэптагъэххэ, Байзэт, ауэ жысӏэнур ара? Адыгэ лъэпкъым емылъытауэ дэтхэнэрей лъэпкъми театр зиӏэм театр иӏэн хуейуэ къызолъытэ. Театрым мыхьэнэшхуэ иӏэ. Сыту жыпӏэмэ, театрым бзэм пэмыщӏу ӏэдэбри, нэмысри, хабзэри псори зэдэкӏуу цӏыхухэм я пащхьэм кърилъхьэн хуей. И псалъэр и ӏэщӏагъэмкӏэ, ищӏэмкӏэ, и дуней тетыкӏэмкӏэ щӏигъэбыдыхьыжурэ. Абы щхьэкӏэ театрым мыхьэнэшхуэ иӏэу къызолъытэ сэ. Бзэр хъуман папщӏэ театр уиӏэн хуей. Бзэ, бзэ зимыӏэ лъэпкъыр, лъэпкъыр тхьэмыщкӏэ, тхьэмыщкӏэ мэхъу. Ауэ щытым тхьэмыщкӏэм къэмынауэ мэкӏуэдыж. Насыпышхуэу къызолъытэ си адыгэ лъэпкъым адыгэ театр зэриӏэр. Модкӏэ адрей адыгэ хэгъэгухэми, Адыгейми яӏэ адыгэ театр, Къэбэрдейми яӏэщи, Тхьэм нэхъри иригъэфӏакӏуэхэ, Алыхьым куэдрэ куэдрэ иджыри игъэлажьэхэ, лъэпкъым яхуэлэжьэну, я тхыдэр къаӏэтыну, я бзэр адэкӏэ ягъэкӏуэтэну, яхъумэну. Абыхэм ящыщу сэри си щхьэм сохъуэхъужри, Алыхьым апхуэдэу дыкъыщӏигъэкӏ псори. Алыхьым жиӏэ, Алыхьым жиӏэ, куэд и уасэщ ӏейуэ. Бзэмрэ хабзэмрэ зэпыщӏауэ щытщ. Бзэр тебзэу щытым хабзэр абы и щӏэбзэщ жи. Айтӏур зэпыкӏыну ӏэмал иӏэм, фэ айтӏури абдежым щывогъэзащӏэри лъэпкъым и дежкӏэ ар ӏейуэ куэд и уасэщ. Адыгэ театрым и ӏуэхур иджы иужьрей зэманым сытым тет, Фатимэ? Проблемэ иӏэхьа? Дауэ екӏуэкӏрэ цӏыху куэд къекӏуалӏэрэ? Дауэ щыт ӏуэхур? Пэжыт. Иджыпсту къэралым и щытыкӏэри болъагъукъэ, къэралри гугъу йохь, мыпхуэдэ щытыкӏэм дити, театрхэми я ӏуэхур нэхъ хьэлъэ хъуа. Сыту жыпӏэмэ, япэрауэ, дэ ди Къэрэшей-Шэрджэсым ди адыгэ театрым и мызакъуэу лъэпкъитху зэгъэпэщауэ лъэпкъхэр республикэм исщи, а лъэпкъитхуми театр диӏэ. А театру хъуар зы унэм дыщӏэсти, унэр пӏалъэкӏэ зэрыт тэмэму зэрыт пӏэм ирагъэувэу жьы хъуа, и конструкцэхэр жьы хъуахэр зэхъуэкӏын хуей, ремонт щӏын хуей, и щхьэр зэхъуэкӏын хуей жаӏэри, театру хъуар, адрей лъэпкъ театрхэри псори дыкъыщӏагъэкӏа театр. Дыкъыщӏагъэкӏауэ театр къэс и щхьэ зэрыхузэфӏэкӏыу, я къару къызэрихьу, Адэкӏэ-мыдэкӏэ дылъаӏуэурэ арендэ жытӏэми, а къыбгурыӏуэу къыщӏэкӏын, адыгэ лъэпкъым мыбдей къедаӏуэхэм урысыбзэр къызыгурымыӏуэни яхэту къыщӏэкӏын. Ахуэдэ унэхэр къэдгъуэтурэ абыхэм дыщолажьэ. Ауэ абы пэмыщӏыжу театрыр иджыпсту зэрыт щытыкӏэмкӏэ жысӏэфынукъым сэ хуабжьу сыарэзыуэ. Сыту жыпӏэмэ, театр театр зыщӏыр, мис уэ жыпӏащи, бзэра, лъэпкъ театрхэр къыщӏызэӏуахыр нэхъыщхьэу я бзэр, я лъэпкъ хабзэр, я щӏэныгъэхэр сэ сцӏыхурэ псори яхъумэну къэралым емыкӏу хуэпщӏ хъунукъым. Иджы мылъкуи къеутӏыпщ, мыпхуэдэу зэвгъэчэп, мыпхуэдэу фгъэкӏуатэ фи бзэр, фи хабзэхэр, фи дуней тетыкӏэр фхъумэ жаӏэурэ. Ауэ театрым артистыр иджыпсту театр зыщӏыр артистра, артист уимыӏэмэ, адрей лэжьакӏуэхэр зыми щыщкъым. Аращи, бзэкӏэ дахэ-дахэу псалъэу артист сценэм къихьэну лэжьэну диӏэхэр иджыпсту хуабжьу мащӏэ хъуа. Ар улахуэми елъыта, ар щхьэусыгъуэ куэд иӏэ абы. Ар унафэщӏми елъытауэ къыщӏэкӏын, ауэ иджыпсту мыр мыпхуэдэу щӏэхъуар мыра жоуэ хэхауэ зыри сгъэкъуэншэну сыхуейтэкъым. Ауэ сыщогугъ, зы зэманкӏэ япэм дызэрыщытам хуэдэу къару диӏэу, дылъэщу, ди артист куэд республикэм щӏэныгъэм хуеджауэ, театрым мылэжьэжу ӏукӏыжауэ дэтхэ. Мис ахэр къызэхуэшэсыжауэ, театрыр зэрыщытам хуэдэу къару иӏэу лъэщу зэгъэчэпыжын хуейуэ къызолъытэ. Цӏыху пщыкӏубл, цӏыху тӏощӏ зэ къикӏыгъуэм сценэм дыкъикӏыу лъэпкъым теухуа тхыдэм къыхэха ди лъэпкъым и лӏэщӏыгъуэм къыхэтхауэ, и дуней тетыкӏам къыхэтхауэ, гугъу зэрехьахэм къыхэтхауэ, тхыдэм нэхъ хьэлъэу иӏэхэм къыхэтхауэ спектаклхэр дгъэувауэ щыта. Диӏа апхуэдэ репертуар лъэщ. Ауэ иджыпсту хуабжьу сарэзыкъым ди театрым и щытыкӏэмкӏэ, адрей артистхэри арэзыуэ къыщӏэкӏынкъым, ауэ дыщыгугъын, дежьэн, нэхъыфӏ зэрытщӏыным дыпылъын, театр лэжьыгъэ зыщӏу театрым щылэжьауэ хуеджауэ цӏыху нэгъуэщӏ ӏэнатӏэхэм нэхъ ахъшэ улахуэ уимыӏэмэ, иджыпсту уи бынри бгъэпсэуфынукъыми, абы нэхъ ехъуапсэу ӏукӏыжахэми къагъэзэжыну сащогугъ. Ара ӏуэхур зытетыр Алыхьым иджыпсту. жиӏэ, Тхьэм жиӏэ. Фӏейщ, фӏей. Тӏэ, сэ нетӏэ жыпӏахэр къыхэсхар мыращ, Фатимэ. Лъэпкъитхури жыбоӏэ, иджы Къэрэшай-Черкесскым, Черкес Республикэм адыгэр абдежым ис абазэр тӏу, къэрэшейр Нэгъуей. щы, урысыр плӏы, Нэгъуей. хэт нетхуа нэгъуей жыӏэу. Мы тхуми театр зырыз фэ фи бзэкӏэ лъэпкъ театру яӏэжщ ара. Яӏэ-тӏэ. Нтӏэ, ар псалъэм папщӏэ, мис мыпхуэдэу адыгэбзэр щекӏуэкӏ сценэхэм, сэ сщӏэрэ, абы зырикӏ нэгъуэщӏ лъэпкъ къэмыкӏуэу щыт хьэмэрэ, нэгъуэщӏ лъэпкъ къакӏуэми зыгуэрым мо мис мы наушникхэр иралъхьэрэ. мо Европэми зэрыхъум хуэдэу, ахэри къедэӏуэфу, ахэр зэдзэкӏ иӏэу. Ахуэдэу сэ Къэбэрдейм сыщрихьэлӏат Кӏэмыргуей Валентин, уэлей сэ мис иджы мыр нызодзэкӏым жиӏэри. Зэрекӏуэкӏыр адыгэбзэт, ауэ адыгэбзэ къызыгурымыӏуэхэми я тхьэкӏумэм иралъхьэрэ дахэ цӏыкӏум хуэдэу едэӏуэфу. Ахуэдэ фиӏэ абы хьэмэрэ адыгэбзэ защӏэу екӏуэкӏыу ара? Упсэу, Байзэт, ахуэдэ диӏа? Валентин жыхуэпӏэр Кӏэмыргуейра? Ахуэдэ диӏа театрыр фӏыуэ зэфӏэту зэгъэчэпауэ щыщытам. Ахуэдэу адрей лъэпкъхэри къакӏуэурэ дэ ди спектаклхэм дэ дгъэувхэм дэ дызэрыджэгум ахэри еплът, дэри адрей театрхэм я дей дыкӏуэурэ дыщыхьэщӏу псоми деплът. Ауэ иджыпсту Театр зэхэкъута хъуа, и щытыкӏэр жьы хъуа яхузэгъэчэпыжтэкъыми, ара цӏыхухэр къыщӏагъэкӏыу театр реконструкцие жари апхуэдэу ирагъэкӏуэкӏыну мурад ящӏауэ жаӏэри, деплъын апхуэдэу зэрыхъум. Ауэ абы емылъытауэ, Байзэт, сэ нэхъыщхьэ дыдэу къыщӏэс-къэслъытэр, лъэпкъ театр щыхъукӏэ, япэ дыдэу езым псори и бзэкӏэ игъэувын хуейуэ къызолъытэ. Илъэс бжыгъэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Абхъазым дыкӏуауэ щыта дэ адыгэ лъэпкъым и нэбжь щӏэкӏа, мис а Хьэжрэт къуажэ лъэпкъхэр, адыгэ лъэпкъыр кърахуэкӏыу адыкӏэ-мыдэкӏэ Урысей зауэм щыгъуэ ирахуауэ щытахэм теухуауэ, Тхьэцӏыху Бемызэ ар абазэ щӏалэ, абы зы унагъуэм теухуауэ повесть итхат. А повестым къытращӏыкӏри, Абдокъуэ Маталиорэ зи ахърэтыр нэху хъун дунейм ехыжа Дэбагъуэ Мухьэмэдрэ ятхауэ щыта Щӏы ӏэмыщӏэ жоуэ пьесэ. А Щӏы ӏэмыщӏэр дгъэуври, Абхъазым дышауэ щыта. Мис ауэ зэрыжыпӏам хуэдэу, адыгэбзэкӏэ дгъэувами, А я тхьэкӏумэм иралъхьэхэми емыдэӏуу цӏыхухэр щӏэзу щӏэсу апхуэдэу дыджэгуа мазитӏкӏэ. Ар щӏыжысӏэр нэгъэсауэ спектаклыр къэувамэ, зытепсэлъыхьыр цӏыхум къыгурыӏуэу программэ сыт ирату щыӏэмэ, цӏыхухэр къокӏуэри ди джэгукӏэхэм йоплъ, дэри докӏуэри доплъ. Ауэ зэрыжыпӏэр иджыпсту зэманым нэхъ тегъэпсыхьауэ щытын хуей икӏи ӏэмал имыӏэу ар гъэтэмэмыжын хуейуэ къызолъытэ. Гурыӏуэгъуэщ, гурыӏуэгъуэ упсэу. Фатимэ, мыпхуэдэу сыноупщӏыну сыхуейт. Сыт хуэдэ спектаклхара нэхъыбэу къэвгъэлъагъуэр? Е дапхуэдэу жысӏэн, цӏыхухэр дэзыхьэхыр сыт хуэдэхэра, гушыӏэра, хьэмэрэ моуэ нэхъ акъыл хэлъу, ущия, ущие хэлъу, апхуэдэхэра, сыт хуэдэхэра нэхъ зи ужь фитыр? Иджыпсту дгъэувхэм и гугъу, ну, театр зэрыт щытыкӏэм иджыпсту дгъэувхэм апхуэдэу тепсэлъыхьыну и гугъу сщӏыну сыхуейкъым, ауэ илъэс бжыгъэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, гушыӏэм къокӏуэхэ, Байзэт. Дэтхэнэми уэри къыбгуроӏуэ, гушыӏэр нэхъ уеплъынкӏэ нэхъ тыншщ, нэхъ зыбогъэпсэху, ауэ иужьрей зэманхэм цӏыхур еуэ къэс дыхьэшхыну хуейкъым, гупсысэну хуей, лъэпкъым и тхыдэм къыхэхауэ, ди лъэпкъым теухуауэ, ди дыкъызэгъуэгурыкӏуа, ди лъэпкъыр къызэпича щӏыналъэ хьэлъэхэм Гъащӏэм ди лъэпкъым щишэча хьэлъэхэм теухуауэ спектаклхэр еплъыну хуей. Итӏанэ куэд щӏакъым къэбэрдей тхакӏуэ ӏутӏыж Борис и илъэсищ-плӏыкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, и тхыдэ, Гум и псысэ жыхуиӏэр ди театрым игъэувауэ щыта. Абы анэм и роль нэхъыщхьэр сэ сгъэзэщӏат. Ар щӏыжысӏэр, ар укъызэрызэупщӏа упщӏэм и жэуапыр уэстура, дэтхэнэ ухуей зэрыжыпӏар. Абы зытепсэлъыхьыр унагъуэм хабзэу илъын хуейр, нэмысу илъын хуейр, анэм пщӏэуэ иӏэн хуейр, унагъуэм нысащӏэ къихьамэ, пщӏэ нэхъыжь исым зэрыхуищӏын хуейр, и щхьэгъусэм тхьэмыщкӏагъуэ къехъулӏамэ, нэчыхьым къиубыду, и напэ унагъуэм тримыхыу, дахэу зэрыпсэунур. Адыгэ унагъуэм илъын хабзэм теухуауэ пьесэт. Хуабжьу цӏыхум нащта икӏи хуабжьу я гуапэ хъуа, ауэ щӏэх дыдэу артистхэр ӏукӏыжри спектаклыр дыджэгужакъым, ауэ иджыр къыздэсым къыщӏоупщӏэхэ, гупсысэр уэи зэи фджэгужынукъэ жаӏэурэ. Мис ар уи упщӏэм и жэуап хъуа, Байзэт? Упсэу, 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 жэуап дахэ Тэмэму хъуащ. жэуап еста? Нтӏэ, нтӏэ, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Итӏанэ мыри хэслъхьэну Абы, сыхуейт сэ абы абы. къикӏыр Баязыт хуей еплъыну лъэпкъыр, хабзэм, нэмысым, бзэм, тхыдэм къыхэхауэ игъэгупсысэну, щӏэблэр зыщӏэдэӏун, зыщӏэплъыкӏын, зэдэӏун, бзэ дахэкӏэ тхауэ, ӏэдэб иӏэу укъытехьэну, къоплъыну хуейхэ. Щӏалэгъуалэри хуей абы, нэхъыжьхэри хуей, хуезэшахэ, цӏыхухэр хуезэша. Ар куэд и уасэм, ӏейуэ куэд и уасэм. Театрым-тӏэ, мес, нетӏэ щыщӏэдзэм, нэтыным щыщӏэдзэм уэ къыхэбгъэщащ, диӏэр араӏэ щӏалэгъуалэр жыпӏэри. Щӏалэгъуалэри ныбжьыщӏэхэри театрым накӏуэрэ зыкъомкӏэрэ хьэмэрэ нэмыкӏуэу щӏауэ къафӏэмыӏуэхуу щыт. Ар зы псалъэкӏи псалъитӏкӏи абы а упщӏэм жэуап ептыфынукъым, Баязыт. Сыту жыпӏэмэ, куэд елъыта молодежым, щӏалэгъуалэм уэ зи гугъу пщӏам иджыпсту я пащхьэм къиплъхьэным. Ар здихьэхыну, ар зэплъыну зыхуей, зыщӏэдэӏуну зыхуей тхыдэм къыхэпхыу ябгъэлъагъун хуей. Сэ сызэреплъыр ара. Ар урысыбзэкӏэ умыгъэуву, адыгэбзэкӏэ уэ уи щӏалэгъуалэм я пащхьэм иплъхьэфын хуей. А театрым и къалэныр ар щӏалэгъуалэм къригъэгъазэу, театрым декӏэ, а театрым и закъуэкъым ар, бзэм елъыта, тхыдэм елъытащи, щӏалэгъуалэр Дутӏыпщ хъунукъым, зыӏэщӏэдгъэкӏ хъунукъым, ди нэӏэ ятетын хуей. Ди нэӏэ ятетын щхьэкӏэ, ахэр зыхуейхэр иджыпсту щыӏэ зэманым хуэдгъэфащэурэ тедгъахуэурэ абы идгъэувурэ, дэ дызыхуей адыгэ лъэпкъым и тхыдэм къыхэха материалхэр, тхыдэхэр я пащхьэм итлъхьэфын хуей. Театрым и къалэныр нэхъыщхьэрауэ къызолъытэ сэ. Пэжым, пэжым. Итӏанэ сэ мыбыи сохъуапсэ ӏейуэ, мис мыпхуэдэу хэхэсым икӏ а фэ фи театр, фэ фыкъедгъэблагъэрэ мыбыкӏэ фыкъакӏуэу, мыбыкӏэ щагъэлъагъуэу щытатэм, икъукӏэ сэбэп хъунут бзэ тӏэкӏу нэхъ зыщӏэхэр. Дэ дейм хэхэсым псом хуэмыдэу Тыркур къапщтэу щытым, псалъэ, псэлъэф диӏэс хъарзынэу зыкъом тӏэкӏу моуэ ныбжь зиӏэхэр илъэс тӏощӏым, щэщӏым щӏигъуауэ. Ауэ ахэми проценту къапщтэм ищӏыр, бгъущӏыр мытхэфу, къемыджэфу апхуэдэс. Зи мыхъуми, мис ахэр театрым тыншу къэкӏуэнут, бзэм нэхърэ нэхъ сэ сщӏэ тегъэпсыхьауэ зэрыхъум щхьэкӏэ цӏыхухэри нэхъ дихьэхыну, бзэри нэхъ хъума щыхъуну, ди ныбжьыщӏэхэри кӏуэну апхуэдэу театрым ӏейуэ дохъуапсэм дэ, пэжыр жысӏэнси. Тыркум апхуэдэу гъэпсауэ дэ ди артист адыгэбзэкӏэ апхуэдэу диӏэжкъым Тыркум. Зы-тӏу диӏэмикӏ мащӏэӏуэщ. Аращи, хэкумкӏэ къикӏыну дэ ди артистхэм, фэ фи джэгуакӏуэхэм хуабжьу дыхуэныкъуэм. Тхьэм жиӏэм дяпэкӏэ мис дызыхах ди хасэхэм икӏи кърагъэблэгъэну къыщӏэкӏынщ, къэкӏуэну къыщӏэкӏынщ, Тхьэм жиӏэм дыщыгугъынщ апхуэдэурэ. Пщӏэ зыхуэтщӏ Фатимэ, мыпхуэдэу зыгуэр сыноупщӏынущ сэ. Адыгэ цӏыхубэм гъуазджэмрэ гъуазджэм елэжьхэмрэ пщӏэ хуащӏрэ? Упщӏэр хуабжьу гъэщӏэгъуэн икӏи жэуапыр зы псалъэкӏэ сэ естыфынукъым. Сэ жысӏэнур ара. Сэ си щхьэкӏэ зыкъащтэмэ, цӏыхубэм фӏыуэ сыкъилъагъукъым е пщӏэ къысхуищӏкъым жоуэ, Тхьэшхуэм сыкъихъумэ сэ апхуэдэ си жьэм къыжьэдэкӏыну. Сыту жыпӏэмэ, абы гуэныхьышхуэ хэлъу къызолъытэ. Пщӏэи диӏэу, уаси диӏэ, пщӏэм къикӏыр сыт? Пщӏэм къикӏыр Спектакль бгъэувамэ, цӏыхур пщӏэ къыпхуищӏу, мы сэ сцӏыхурэ е Фатимэ деплъыну, е адрейм деплъыну, я цӏэхэр къраӏуэу артистхэм еплъыну пщӏэ хуащӏу гугъу ехьащи, ди лъэпкъращи зыхуэлажьэр дыкӏуэни деплъыну щыжаӏэкӏэ. Аракъэ пщӏэр? Ауэ цӏыхум пщӏэ къыпхуащӏын щхьэ, сэ жысӏэрра, Баязыт, сыкъуаншэмэ уэ сызэбгъэзэхуэн, цӏыхум пщӏэ къыпхуащӏын щхьэ, пщӏэ уиӏэу, уасэ уиӏэу дунейм утетын хуей. Ар пэж. Пщӏэ уасэр театрми пщӏэ иӏэн хуей. Уи цӏыхубэр къекӏуэлӏэн щхьэ, уи цӏыхубэр зэплъыну, дахэу утыкум узэрихьэну. Иджыри зэ мыбы деплъыжащэрэт, мыбы я псэлъэкӏэм зэ дедэӏужащэрэт, мыбы я бзэ дахэр зэхэтхащэрэт, я дуней дунейм дызэрытетыну дахагъэр дагъэлъагъури иджы зэ дыкӏуэжащэрэт жоуэ адыгэ лъэпкъыр къытхуэ дэркӏэ гушхуу къэкӏуэну хуейуэ апхуэдэу дыщытын хуей. Пщӏэ диӏэ, уасэ диӏэ, пщӏэрэ уасэрэ Алыхьым си лъэпкъым куэду къарит. Алыхьым жиӏэ, Алыхьым жиӏэ. Тӏэ, псалъэм папщӏэ, сабийхэр, нанухэр ин къыщыхъум дежым гъуазджэм пщӏэ хуищӏу, абы хыхьэну, хэтыну, сэ сщӏэрэ, апхуэдэу къэбгъэхъун щхьэкӏэ сыт щӏэн хуейр сабийм, сыт ар зыхихын хуей, дауэ зэрыщытын хуейр? Щыцӏыкӏунитӏэм дежым и ӏэпэр убыду театрым пшэуэ е гъуазджэ и лъэныкъуэкӏэ нэгъуэщӏ зэхуэс хуэдэу, сэ сщӏэрэ, мис апхуэдэхэм пшэурэ щытын хуей, дауэ ар абы и щхьэм илъхьэн зэрыхуейр? Япэ дыдэрауэ, Баязит, театрым пшэн щхьа унагъуэм дей, мис бзэм и гугъу пщӏащи, лъэпкъ къэскӏэ бзэ иӏэ, и бзэр езым ихъумэжын хуей, бзэ уимыӏэмэ тхьэмыщкӏэ ухъуа, тхьэмыщкӏэ ухъумэ ухэкӏуэдэжауэра зэрыщытри. Мис фэ илъэс дапщэ хъуа абдей фыздэщыӏэрэ фи бзэр фхъумэжащи, Алыхьым иджыри къару къывит, Узыншагъэ къывит, фэ лӏыгъэшхуэ фхэлъу къызолъытэ сэ. Ауэ сэ си жагъуэ зэрыхъунщи, мыбдеж щыӏэ сабийхэр иджыпсту бзэмкӏэ мыпсэлъэфыр нэхъыбэ адыгэ унагъуэм къэхъуауэ. Мис мы интернет, зи гугъу пщӏы телефон, мис ахэра псори езыгъэкӏуэкӏри. Нобэ телевизорым сеплъти, ди Къалэшхуэм, столицэм Москва къыщыпсалъэхэт журналистхэри зытепсэлъыхьар вжесӏэнура? Мис абы жыпӏа упщӏэм и жэуапу. Шэшэнхэм Шэшэн къэралым унафэ къихьа, я сабийхэм я бзэ зэрафӏэкӏуэдым щхьа, мис мы телевидением къихьа нэхъыфӏу ялъагъу, сабийхэм нэхъыфӏу ялъагъу мультикти жыхуэтӏу урыскӏэ къагъэлъагъуэ таурыхъ цӏыкӏухэр езым я бзэмкӏэ зэрадзэкӏыурэ къэрал телевидением я сабийхэр ирагъэплъыну. Плъагъурэ, ар, ар тэмэму къызолъытэ. Мис абы ди адыгэ лъэпкъри дегупсысын хуей. Сыту жыпӏэмэ, къуажэм сыщыкӏуэкӏэ, хуабжьу си жагъуэ хъуауэ сыкъокӏуэж, цӏыкӏунитӏу сабий адыгэ унагъуэм къихъухьа сабий цӏыкӏу илъэситху-хы хъухэр урысыбзэкӏэ мэпсалъэ къабзабзэу. Адыгэбзэкӏэ уепсалъэмэ, урыскӏэ къыщопсэлъэж мэхъу. Аращи, анэбзэ, адыгэбзэ, анэм сабийр театрым и закъуэкъым, и бзэ, и анэбзэ, и лъэпкъыбзэ ӏурылъу къэхъун папщӏэ, анэхэм куэд елъыта. Сабийр урысыбзэкӏэ школми, садик, я сабийӏыгъ здэкӏуэхэми урысыбзэкӏэ зыгуэрэ ирагъащӏэу, ирагъэцӏыхуми, унэм къыщыкӏуэжкӏэ уи сабийм уи анэбзэмкӏэ Мис а уи лъэпкъым къыуита анэдэлъхубзэ щӏыжаӏэр, анэбзэ щӏыжаӏэр аращи, а уи бзэ ӏэфӏыр уи сабийм ӏэфӏу ӏурыплъхьэн хуей. Итӏанэ сабийм езы гъуэгур къигъуэтыну, театрым кӏуэнуми, нэгъуэщӏ щӏыпӏэ кӏуэнуми. Ауэ сабий цӏыкӏухэм я деи докӏуэ, адыгэбзэкӏэ таурыхъхэр догъэуври, сэ си щхьэкӏэ сыкъапщтэмэ, егъэджапӏэхэм я деи егъэджакӏуэ адыгэбзэкӏэ езыгъаджэ егъэджакӏуэхэм срагъэблагъэри, сабийхэм сопсалъэ, пычыгъуэ цӏыкӏухэр адыгэбзэкӏэ язогъэлъагъу, нэгъуэщӏ артистхэр си гъусэу. Итӏанэ адыгэ тхыдэм хэлъ адыгэ таурыхъ цӏыкӏухэм гуэшауэ ӏыхьэ-ӏыхьэу сакъыхуоджэ, хуабжьу яфӏэгъэщӏэгъуэну сабийхэр къодаӏуэ. Аращи, япэ щӏыкӏэ бзэр ебгъэцӏыхун хуей, атӏанэ адыгэ таурыхъхэм хэпшэн хуей, адыгэбзэ хъыбархэм ебгъэдэӏун хуей, адыгэ уэрэдхэм щӏэбгъэдэӏун хуей, сабийр абы дихьэхын папщӏэ. Япэщӏыкӏэ бзэм и бзэр зэрыпсалъэр, бзэм къикӏыр, бзэм и шэрыуэр сабийм къыгурыӏуэмэ, езыр дихьэхынущи, хуей хъуну ар зэхихыну, абы абыкӏэ псалъэу зыгуэрым едэӏуну, абыкӏэ псалъэу сценэм къытехьа артистхэм едэӏуну езыр хуей хъуну. Ара зэлэжьын хуейр. Театрри елэжьын хуейуэ абы къызолъытэ, мы иужьрей зэманым абы нэхъ мащӏэу долэжь. Зэ ковид жаӏэри апхуэдэу хъуа, езыри сабийхэр зэхуэпшэсыныр хуабжьу гугъу Баязит. Ауэ ди къэкӏуэнур зэлъытар дэ сабий къытщӏэхъуэхэращи, ахэр ӏэпыдз дыщӏ хъунукъым. ӏэмал имыӏэу сабийхэм дахуэзурэ, нэхъыбэрэ дахуэзурэ адыгэбзэкӏэ адыгэ таурыхъхэр едгъэлъагъун хуей. Ар сэ си еплъыкӏэра. Гурыӏуэгъуэщ, гурыӏуэгъуэ. Иджы абдежым адыгэ таурыхъ жыдоӏэ, мультифильм, тыркубзэкӏэ çizgi film жыхуэтӏэр. Иджы мис а мультифильмыр псалъэм папщӏэ е мо Европэ лъэныкъуэм, Америкэм ящӏ мультифильмхэм, е урысыбзэкӏэ ящӏхэм нэхъ жыджэру, нэхъ цӏыху цӏыкӏухэр нэхъ дихьэхыу, ахэм дауэ щымытми урысыбзэ къыщыгурыӏуэкӏэ сыт адыгэбзэкӏэ модрей нэхъ дахэщ жиӏэу абы дихьэхыу щытым. Дэ адыгэбзэкӏэ тщӏы мультифильмхэр, чизгифильм жыхуэтӏэхэр. Мис ахэри модрейхэм хуэдиз сабийр дихьэхын хуэдэу ахуэдэ темэ къыхэхауэ, мис ахуэдэу хъуа нэужь, сабийр адыгэбзэ мультифильми нэхъ еплъыну пӏэрэ, нэхъ дихьэхыну пӏэрэ модрейм нэхърэ мынэхъ мащӏэу, мынэхъ ӏейуэ, нэхъ дахэхыу ящӏыфу щытатэм, диӏэу щытатэм. Дауэ къыпщыхъурэ, абыикӏ зы мыхьэнэ иӏэ? Иджыпсту дауэ дауэ дымыпсэлъами, дауэ дымыщӏами, сабийр интернетым къыпхуишынукъым, телефонми къыпхуишынукъым, абы ягъэлъагъуэр аращи, абы сабийр ӏэмал иӏэкъым дехьэх. Къызэрыхъум хуэдэу телефон цӏыкӏухэр сабийхэм яӏэщӏэлъщи, мис иджыпсту зи гугъу сщӏар ара, мис а Шэшэным апхуэдэ унафэ къахьа къэрал унафэ. А телевидением а сабийхэр зэхъуапсэу зэплъхэр щысу къегъэлъагъуэ, езым я бзэкӏэ зэрадзэкӏри, я сабийхэр зэплъыну зыхуей мис а мультик зэхъуапсэ зи гугъу пщӏыхэр езым я бзэкӏэ ӏуралъхьэ. А урысыбзэкӏэ емыплъын щхьэкӏэ. А нэгъуэщӏу къыпхукӏэрышыну. Сэ сызэрегупсысыр ара. Пэжым, пэжым а жыпӏэр. Сабийхэр дэнэ къэна, инхэр къыпхукӏэрымыш жыпӏэрэ интернетым дыкъинауэ, инри цӏыкӏури мис ахуэдэу. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэм цӏыхур зыхуей псор интернетым къыщигъуэт хъуащ иджы. Мо щӏалэгъуалэмикӏ, сабиймикӏ апхуэдэ къэпсу я ӏэм илъу адэ-анэм я бынхэм телефоныр ӏэщӏалъхьэрэ абыкӏэ джэгуу сыт къикӏыу щытми йоплъ, абы и зэраныгъэ куэдикӏ ялъагъум, ауэ жыхуэпӏам хуэдэу дэнэ лъэныкъуэкӏи гугъум, ауэ хэкур хэкуу щыщыткӏэ, абдежым зи мыхъуми къэралыр тӏэкӏу къыбдеӏыгъ, фэ фи дежым еджапӏэр адыгэбзэщ, дэ ди дей хэхэсым ахуэдэ диӏэххэкъым. Кӏуэ, пэщӏэдзэ еджапӏэхэм, етхуанэ, еханэхэм адыгэбзэ седжэнущ сэ жызыӏэу къыхэзыхым тхьэмахуэм зэ зы мащӏэ тӏэкӏу зы дерс къратыну, ари цӏыхуипщӏ, сабиипщӏ зыхуэсрэ дэ деджэнущ жаӏа нэужь, ахуэдэу тӏэкӏу къыдэӏэпыкъуу фӏэкӏ, нэгъуэщӏ диӏэм, дэ ари ӏейуэ зыщӏыпӏэ нэсӏэм, ауэ дауэ щымытми сэбэпу къыщӏэкӏынщ, кӏуэм ущӏыхьэӏым жыхуиӏэм хуэдэу, араси хэкумкӏэ тӏэкӏу ахуэдэу дэкъуза зэрыхъуу тӏэкӏу ди жагъуэ мэхъум, пэжыр жысӏэнси. Медиам теухуауэ Фатимэ сыноупщӏынути, уэ къыжыпӏащ, мис иджы дытопсэлъыхьри, интернетым и зэран къекӏрэ жытӏати, къокӏ, дауэ щымытми долъагъу, ар Къокӏ, нэрылъагъущи, къокӏ. къемыкӏыну ӏэмал иӏэм. Нтӏэ, а мыстам теухуауэ сыт къызжепӏэн, ди темэми щӏагъуэ щыщӏэм, ауэ сабий цӏыкӏухэр, мис мы сабий садхэм щыкӏуэкӏэ, псалъэм папщӏэ, адыгэбзэ защӏэу е къэрэшей защӏэу я бзэр. Ахуэдэу сабий сад щыӏэ, сабий сад жыхуэсӏэр мыткӏэ ди дэӏуэгъухэм зыхэзымыщӏыкӏ яхэту щытым kreş, anaokulu gibi. Ахэр зи гугъу тщӏыри. Ахуэдэу фиӏэ хьэмэ зыхэпхъауэ урысыбзэ защӏэу ахуэдэ сабий садхэр. Байзэт, къуажэм дэс сабийхэр Гурыӏуэгъуэ, адыгэ сабий абы екӏуалӏэ хъуар. Адыгэ сабий, мис Хьэбэз район жыхуэтӏэм районхэр диӏэкъэ-тӏэ мыдей Къэрэшей-Шэрджэсым ди республикэм. А Хьэбэз районым къагъэлъагъуэ я сабий цӏыкӏухэм хуабжьу пылъхэ, иджы адыгэбзэм зратауэ я таурыхъ цӏыкӏухэр ягъэув, еджу ягъасэ, хабзэхэр ирагъэщӏ. Сэ сцӏыхурэ Лъэпкъым къыдэгъуэгурыкӏуэу лъэтеувэти, гущэхэпхэти жыхуаӏэу дызыпылъу щытахэр, ахэр сабий цӏыкӏухэм дащӏ, ахэм гурагъаӏуэ. Адыгэбзэкӏэ ягъэджэгухэр, бжэуэ ягъасэ, еджу ягъасэ. Хуабжьу сигу ирихьа къуажэхэм адыгэбзэ зэрекӏуэкӏыр. Сыту жыпӏэмэ, зы лъэпкъщ щыпсэур. Ауэ къалэм и дей сабийхэр нэхъ гугъу йохь, сыту жыпӏэмэ, сабийхэм бзэ зэхэтхъуакӏэ сабийхэр сабийӏыгъ унэхэм макӏуэри, а яслэ, садик жыхуэтӏэм. Абдей зэхахыр зэрыщыткӏэ гурыӏуэгъуэщи урысыбзэ. Ауэ сызэрегупсысымкӏэ, лъэпкъым унафэ ищӏу апхуэдэу зыгуэрэм адыгэ сабийхэр зы зы унэм дей Садик, мис сабийӏыгъ унэм дей зы лъэпкъыу адыгэбзэ нэхъ мыпсалъэу ахуэдэу ящӏыфтэмэ, тхузэфӏэкӏтэмэ, дыщӏыфтэмэ, ди сабийхэр къалэм дэсхэр нэхъ хъума хъунут. Ауэ дауэ жумыӏами, Байзэт, школым и деи щыӏэкъым апхуэдэ адыгэбзэ нэхъ емыджыну. Яслъэ сабийӏыгъхэми щыӏэнукъым адыгэбзэ нэхъ емыджыну. Псори къыздежьэн хуейр унагъуэра, Адыгэ унагъуэм адыгэбзэ унагъуэ, адыгэ унагъуэм адыгэбзэ фӏэкӏа имылъу адыгэбзэкӏэ зэпсалъэу щытын хуей. Сабийм къызэрыхъуу адыгэбзэр зэхимыхмэ, атӏанэ урысыбзэр нэхъ псынщӏэ, нэхъ жыӏэгъуафӏэщи, тӏанэ псэлъэну хуеижкъым. Нэхъ нэхъри нэхъ хьэлъэ зыщӏыр ар, бзэ зэхэдзахэр унагъуэ щызэдащӏэкӏэ, сабийхэр бзэ ныкъуэ мэхъу. Адыгэбзэми иримыпсэлъэфу, адрей псэгъу яхуэхъуа бзэми иримыпсэлъэфу, урысыбзэкӏэ нэхъ мыпсалъэу, ауэ я лъэпкъкӏэ я адэр адыгэмэ адыгэу, я анэр, я адэр абазэмэ абазэу, апхуэдэу сабийхэр мэхъу. Бзэ ныкъуэ мэхъу. Псори къызыхэкӏыр нэхъыщхьэу къэслъытэр сэ ара, бзэ зэмыгуэгъухэр унагъуэ щащӏэкӏэ, апхуэдэу умыщӏыну иджы дунейр зыхуэкӏуар аращи, ар зыми хузэфӏэкӏыну къыщӏэкӏынкъым, ауэ ди сабийхэр тхъумэн хуей, ди бзэкӏэ дапсэлъэн хуей, абы нэхъ дегугъун хуей. Сыту жыпӏэмэ, ди къэкӏуэнур мыгурыӏуэгъуэ хъуну ди бзэр дымыхъумэмэ. Ара сэ си дуней еплъыкӏэр. Упсэу, мыстымикӏ сигу къокӏым, ӏэджэри сэри срохьэлӏэм, фэ фи деж мис а телевизионхэм, телевиденэхэм ахуэдэу сабийхэм теухуауэ нэтын ящӏу, Кушпэ Маринэ Тхьэр арэзы къыхухъу, нтӏэ телевизионым щылажьэӏэ. Абы езбии сэ къысхуигъэхьауэ щытам ахуэдэу видео цӏыкӏу куэд сабийхэм теухуауэ, мис а сабий садхэм фэ фи деж ар зэрыщекӏуэкӏхэр, ахэр мыбы къысхуагъэхьауэ куэди си архивымкӏэ ахуэдэу сиӏэм, мыбыкӏэ зыгуэрхэми, хасэхэмикӏ ахуэдэу еттурэ цӏыкӏухэр зэрыхъукӏэрэ тӏэкӏу ирагъэплъу, тӏэкӏу драгъэхьэхыну иужь иту. Ари икъукӏэ сэбэпым, ари тӏэ къэралым и дэӏэпыкъуныгъэу жыпӏэ хъунущ телевиденэм ахуэдэу къыщигъэлъагъуэкӏэ унагъуэ жыпӏэу, дауикӏ, унагъуэм дежщ ӏэмал имыӏэу, ауэ абы щӏыгъуу, абы щӏыгъубзэу къэралри ахуэдэу къыддэӏэпыкъуу хъуа нэужь, бзэр нэхъ хъума хъунущ, абы зымикӏи шэч къыхэтлъхьэкъым. Фэ сэ сызэреплъымкӏэ, Моткӏэ мо Къэбэрдеймкӏэ нэхъри дерс сыт зыгуэрхэр тӏэкӏу ираудамикӏ, адыгэбзэ езыгъаджэхэм абы езыби я гуащӏэ халъхьэрэ зи зы ахъшэ улахуэ къыпэмыкӏуэу щытымикӏ, бзэр зэрахъумэнум нэхъ иужь иту, зыгуэрхэр къагупсысрэ ахэри халъхьэу ахуэдэу цӏыхухэм я бзэр нэхърэ ӏуралъхьэну ахуэдэу иужь иту зыхыдохри, хуабжьу фӏыщӏэ яхудощӏым, хуабжьу ди гуапэ мэхъум ар ӏейуэ бзэр хъумэнымкӏэ. Нтӏэ, хэкум и дежым бзэр тӏэкӏу нэхъ мащӏэ хъууэ хъуа нэужь, Сыт дызыщыгугъыжынур? Нэхърэ дызыщыгугъыр дэ хэкура, хэкум дей нэхъ хъума дыщохъу жыдоӏэри, дэ тӏэ хэхэсыр зэрыфщӏэси, кӏуэ пэтми нэхъ ехуэхыурэ, ныбжьыщӏэхэм бзэр ямыщӏэжурэ къыдокӏуэтей, ахуэдэу зэрыхъуу, кӏуэ, абы щхьэкӏэ докӏуэдыж жытӏэкъым, икӏи догугъэ, иджы Тхьэм жиӏэм ди гугъэр хэтхыжынукъым, ауэ араси делэжьын хуейуэ, елэжьын хуейуэ щытщ уэри къызэрыхэбгъэщамкӏэ. Упсэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Фатимэ, уэ сыт хуэдэ спектакль нэхъ узыщыджэгухэм, дыхьэшхэн? Уэри сэ уэ узыхэт, уздэджэгу театрым, спектакль зи сымыкӏуа, насып схуэмыхъуа. Дяпэкӏэ Тхьэм жиӏэм насып Тхьэм тхуищӏ. Сыт нэхъ бгъэзащӏэ ролхэр зытеухуар? Зы спектакль сыджэгуа иужьрейуэ илъэс, илъэсищ, илъэсищ-плӏыкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, иужьрейуэ сыджэгуар а ӏутӏыж Борис и гупсысэ жыхуиӏэра. Абы иужькӏэ мис мыдей Лӏыхъужь Хьэбэч Умар жыуэ диӏэ, абы теухуауэ спектакль пьесэ дгъэувати, ар Шыд Юрэрэ дунейм ехыжа, тӏури тхьэмыщкӏэ Шакӏуэ Мусэлийрэ журналист гъуэзэджэт, пцӏыхуу къыщӏэкӏын, Къурш Кушпэ Маринэ ипэкӏэ лэжьа, ар илъэс хъуакъым дунейм зэрехыжрэ. А тӏум я ӏэдакъэщӏэкӏыу а пьесэм сыджэгуати, Мис ахэра нэхъыщхьэр, ану, хабзэ, нэмыс, Сэ сыджэгухэр апхуэдэхэ. Гушыӏэ спектакли куэд сыджэгуа, Байзэт, ауэ мы иужьрей зэманхэм си ныбжьым елъытауэ нэхъ сфӏэфӏ, нэхъ тыншу, нэхъ си ныбжьым теухуауэ лъэпкъым и гумэщӏ гуэрэхэр, и гупсысэ гуэрэхэр сценэм къисхьу сыджэгуну. Ауэ псом нэхъи нэхъ сигу къинэжу, адыгэ лъэпкъым си гур мащӏэ хуэзыщӏу, япэ дыдэ си дуней еплъыкӏэр зыхъуэжар мис а Щӏы ӏэмыщӏэ жоуэ а лъэпкъыр Тыркум зэрыкӏуэжам теухуа спектакль сыджэгуара. А бзылъхугъэ сабийуэ Тыркум ирашыжу, абы къэкӏуэжын нэхъ и щхьэм имылъу, унагъуи ищӏауэ, и щхьэр хэкум къихьыжу, и щӏыгум къынэмысыжу, и псэр яукӏ итри, и щхьэгъусэм унафэ хуещӏри, и гуфӏакӏэм доӏэбэри, щӏы ӏэмыщӏэ мыпхуэдэу и гъащӏэ псом абдеж щиӏыгъауэ и щхьэгъусэм иретри жреӏэ, Мыр си хэкум сымыкӏуэжыфами, си хэкум къисха щӏы ӏэмыщӏэу сыӏыгъащи, мы илъэс бжыгъэм мыр си кхъащхьэм къытекӏутэж, жери. Уи нэгу къыщӏэгъэхьэт, Байзэт, абы си гъащӏэр хуабжьу, си дуней еплъыкӏэр хуабжьу зэрихъуэкӏа. Ар мазитӏкӏэ Абхъазым дышэри къэдгъэлъэгъуа. Зы зы пщыхьэщхьэ дэмыхуу, цӏыхур щӏэмыхуу къакӏуэу. Мыдейми куэдрэ къэдгъэлъэгъуа, куэдрэ абы а спектаклым еплъахэм куэдрэ ягу къокӏыж икӏи къыдоупщӏхэр, апхуэдэ гуэрэ щыгъуэ щывгъэувыну жари. Абы къикӏыр си ди лъэпкъым и къекӏуэкӏыкӏам, бэлыхьу телъам, гугъу зэрехьам цӏыхухэр хэплъэжыну хуей. Сыт щыгъуи удыхьэшх хъунукъым. Сыт щыгъуи удыхьэшх хъунукъым. Зэ узыкъэувыӏэу узэгупсысыжу ущӏэгупсыкӏын хуей, угупсысэн хуей, зэ угъыни хуей. Уи къэхъуам уриплъэжын хуей. Уи гъащӏэм, уи лъэпкъым гъуэгу къичам зэ уриплъэжын хуей. Абы хуабжьу си дуней еплъыкӏэр зэрихъуэкӏауэ, ар илъэс дапщэ хъуа? Апщӏондэхукӏэ мис иджы Соджэгу, гушыӏэхэми соджэгу, ауэ а гушыӏэми купщӏэ хэлъу, цӏыхур игъэгупсысэну, мыпхуэдэу дыщыт хъунукъым, мыпхуэдэу дыщытын хуей жоуэ, ара сджэгур. Зэрысхузэфӏэкӏ. Пэжым, пэжым. А жыхуэпӏэ дыдэм хуэдэу мысым екӏэ хуэдэурэ мэджэгу Кӏэдэкӏуей Фатимэ, Артур сымэ, ари илъэс Куэд дэкӏащ, къедгъэблэгъауэ щытащ дэ ди дей, сэ си деж дыдэмикӏ. Къедгъэблагъэхэри апхуэдэу ди фестивалхэм хэтащ, Тхьэр арэзы къахухъу, ӏейуэ ди цӏыхубэмикӏ я цӏыхум икӏи уагъэдыхьэшху, икӏи мис а жыхуэпӏэм хуэдэу купщӏэ щӏэлъу. Апхуэдэ сэ езым Фатимекӏ, Артурикӏ къедгъэблэгъэну, мис мы си нэтыным къедгъэблэгъэну апхуэдэу щытрэ пэт, Артур тӏэкӏу гукъыдэмыжу зэхэтхати, нэхъыфӏи хъужауэрэ зэхыдох, мыбдежым дыщызэхихыу щытым Тхьэм узыншэ дыдэ ищӏыж, Тхьэм къызэфӏигъэувэж, иджыри къытхуеблэгъэн, иджыри и спектакльхэр деплъыну Тхьэм жиӏэм дыхуейс. Фэри аращи, Тхьэм фигъэузыншэ ӏейуэ ди артистхэм дыфхуэарэзыхэщ, Тхьэр арэзы къыфхухъу. Ара, Байзэт, а зи гугъу, иджыпсту зи гугъу пхуэсщӏа Щӏы ӏэмыщӏэ жыхуиӏэм дей Артур сэ си адэу джэгут. Дызэдэджэгуа куэдрэ Артуррэ сэрэ. Ауэ иджыпсту и узыншагъэр нэхъ абыи зыкъиужьыжын, Алыхьым жиӏэмэ, и лъэ къытеувэжын. Ара, куэдрэ зэдэлэжьа Артуррэ сэрэ. Фатимэ апхуэдэу куэдрэ лэжьакъым театрым, ауэ Артуррэ сэрэ дызэгъусэу партнер жыхуаӏэм хуэдэу куэдрэ дылэжьа. Гушыӏэ, гушыӏэ хэлъу куэд мэджэгу. Абы игъэувхэр езым етхыж, езыр мэджэгу. Нтӏэ, нтӏэ, аращи, ролым апхуэдизымкӏэ йохьэри, жи, езыр щымыӏэжу а ролым апхуэдэу щоджэгу Артур жери, Хуабжьу артист гъуэзэджэ. Хуабжьу артист гъуэзэджэ. Сэ хуабжьу си гуапэ Артур удэлэжьэнкӏи тынш, цӏыху тынш. Артистыфӏ, артистыфӏ. Алыхьым жиӏэ. Тхьэм жиӏэ, Тхьэм игъэузыншэ. Алыхьым и узыншагъэр Тхьэм къигъэувэж. Псалъэ дахэ къыджепӏащ, ныщхьэбэ ӏейуэ къытщхьэпэн псалъэхэми утепсэлъыхьащ. Сэ мыбдежым дэ ди нэтын еплъхэм, ныщхьэбэ къыдэплъахэм, кърихьэлӏахэм яхуэгъэзауэ псалъэ гуэр жыпӏэну сыхуейт. Сыт яжепӏэнт псалъэкӏэ ди нэтыным кърихьэлӏахэм? Байзэт, сыт яжесӏэнур лъэпкъыр Алыхьым дигъэузыншэ, Алыхьым дэнкӏэ щыӏэ адыгэри къихъумэну Тхьэшхуэм сэ солъэӏур. Зы дищӏыжми фӏы дыдэ, зы димыщӏыжми, дэнэ щыӏэ адыгэри адыгэбзэ зыӏурылъыр, адыгэ хабзэ зыӏыгъыр, Я Алыхь, зэзэмызэ согупсысыр, сыту Алыхь Талэшхуэм фӏыщӏэ гуапэшхуэ хуэсщӏрэ адыгэбзэ сӏурылъу адыгэу сыкъызэригъэхъуар жызори. Апхуэдэу сэ си лъэпкъым, си адыгэ лъэпкъым срогушхуэ. Си гъащӏэр Тхьэшхуэм гъащӏэу къызитар, мис фэ фхуолажьэ лъэпкъым, сэри сыхуей схуэлэжьэну, иджыри фӏы гуэрэ схузэфӏэкӏмэ хуэсщӏэну сыхуейщи, псоми Адыгэ дэнкӏэ щымыӏэми, сохъуэхъу я нэмысыр, я хабзэр, я бзэр зэи яӏэщӏэмыхуну, къызыхэкӏа лъэпкъыр зэи ящымыгъупщэну, узыншагъэ быдэ псоми яӏэну, дунейр мамыру, я сабийхэр яхуэузыншэу, апхуэдэу псори адыгэу дэнкӏэ щыӏэри псэуну сэ сохъуэхъу нобэ. Алыхьым жиӏэ, Алыхьым жиӏэ, уи хъуэхъу дахэр Тхьэм къытлъигъэс. Уей, ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъам, ауэ сэ иджыри зы упщӏэ сигу къэкӏыжауэ сыноупщӏыну сыхуейщ, Фатимэ. Артист сымыхъуасэрэт жыпӏэу мы уи ӏэщӏагъэмкӏэ, мыхуэдэу узэрыджэгум, узыхэтам, ухущӏегъуэж хъуа? Мыхуэдэу сымыщӏыгъасэрэт, щхьэ мы ӏуэхум сыхыхьа жыпӏэу ахуэдэ зэман къыпхуихуа зикӏ? Байзэт, мы уи упщӏэхэр дэнэ къипхрэ уэ? Гъэщӏэгъуэн ар. Сыщӏегъуэжу мыхуэдэу щхьэ къыхэсха жоуэ зэи сыщӏегъуэжакъым, ауэ сыт щыгъуи сызэрысабий лъандэрэ Еплӏанэ илъэсиплӏ тху хыхэм сыщиувам зыгуэрэхэр сщӏыну сыхуейуэ, зыгуэрэхэр сгъэлъэгъуэну сыхуейуэ, ди гъунэгъу лӏыжьхэм зэхуэсмэ зыгуэрэхэр Фатӏимэт артист, мыр артист, тобэ, тобэ, мыр артист хъуну, моуэ зыгуэрэ къыдэбгъэлъагъукъэ, зыгуэрэ къыджепӏэкъэ жаӏэу. Апхуэдэу сызэрыцӏыкӏу лъандэрэ ар схэлът. Сыхущӏегъуэжакъым, Байзэт. Зы дакъикъи зы махуи схущӏегъуэжакъым. Сщӏар сфӏэмащӏэ, Сыджэгуар сфӏэмащӏэ, роль щитӏым къемыхъуамэ щымыщӏу сылэжьащи, иджыри сыхуей Алыхьым узыншагъэ къызиту, зэфӏэкӏыныгъэ къызиту, театр сызэрыхуей щытыкӏэм иувэжу, ди театрыр нэхъ лъэщ хъужу, иджыри лъэпкъым дыхуэлэжьэну, лъэпкъыр дгъэгуфӏэну, дгъэгушхуэну, иджыри зыгуэрхэр дгъэувыну. Ара сызэрелъэӏур. Тхьэм уигъэпсэу уи упщӏэхэм папщӏэ. Бэрэчэт бесын, узыншагъэ Тхьэм къыуит, уи щӏыхьыр нэхъри лъагэ Тхьэм ищӏ, нобэ дыкъебгъэблэгъащи, уи благъэри куэд Тхьэм ищӏ. Ара, упсэу, Байзэт. Упсэу, упсэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу, Тхьэм уигъэузыншэ. Иджыпсту мы къыжыпӏам теухуауэ сигу къэкӏыжащ. Жьакӏэмыхъу Кӏунэ пщӏэ-тӏэ нэхъыжьщ, ныбжь дахэ иӏэщ Къэбэрдей-Балъкъэрым и артистхэм. Мы иджыпсту уэста упщӏэ дыдэмкӏэ зыхуэзгъэзауэ щытат Жьакӏэмыхъу Кӏунэ. Ущыхущӏегъуэж хъуа жысӏэри, мырат къызжиӏар, фызгъэдыхьэшхынс. ӏэджэрэ сыщӏегъуэж хъуат Баязит, жи. Мыр хъурӏэм, мыр схуэщӏэӏэм, ара, мора жысӏэурэ, жи. Иужькӏэри цӏыхубэм сыхыхьа нэужь, ей, мыр сыту дахэу фщӏа, мыр мыхуэдэу сыту гъэщӏэгъуэн хъуа, Тхьэр арэзы къыфхухъу, сыту ӏейуэ фӏы хъурэ жаӏэу къыщыджаӏэм, жи, ахуэдэу сыкъагъэпцӏэжурэ, жи, къэзгъэзэжурэ, жи, ахуэдурэ, жи, си гъащӏэр схьащ, жиӏэри къызжиӏауэ щытат. Араси, Тхьэм куэдрэ куэдрэ фытхуигъэузыншэ. Абыкӏэ ӏейуэ дыфхуэарэзыщ дэ, фэращ лъэпкъыр, мес, и бзэри, и хабзэмкӏэ ахуэдэу фрителъхьэу, ар фхъумэу ахуэдэу зэрыфщӏыр куэд и уасэщ, Тхьэм фигъэузыншэ. Сэ мыбдежым ди нэтын еплъхэм, ди хьэщӏэ лъапӏэхэм фигу къэзгъэкӏыжыну сыхуейт. Ныщхьэбэ хьэщӏэ лъапӏэу диӏар Абхъаз Республикэм, Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм, Урысейпсо Федерацэм щӏыхь зиӏэ и артист, Адыгэ лъэпкъ театрым и гъуазджэкӏэ и ӏыхьэм и унафэщӏ Кӏыщмахуэ Фатимэщ. Фатимэ, зэман тхухэпхыу фыкъызэреблэгъам щхьэкӏэ иджыри зэ фӏыщӏэ гуапэ пхузощӏ, Тхьэм уигъэузыншэ, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Фӏыщӏэри гуапэри уэращ зейр, Байзэт. Уэрэ Нартрэ щи Алыхьым фи гъащӏэр кӏыхь ищӏ, Тхьэм куэдрэ уи лъэпкъым фхуигъэузыншэ, фи нэмысри, фи хабзэри мис а зэрыфӏыгъым хуэдэу Алыхьталэм куэдрэ фтхуигъэпсэу. Пщыхьэщхьэ хъер псоми къытхукӏуэ. Упсэу, упсэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Ди нэтын еплъхэми зыфхузогъазэ, ныщхьэбэ фыкъызэрихьэлӏамкӏэ фӏыщӏэ гуапэ фхудощӏ. Абдеж сэлам щызэтхыжынщ. Узыншэ фыхъу, фӏыкӏэ Тхьэм дызыхуигъазэ.